Yo solía escupirle maricón en la cara a Javier mientras mis amigos reían, porque en Gijón, en aquellos años de los 90, ser diferente era un boleto directo al infierno de los vestuarios. Ahora, a los 28, cuando él me ordena correr más rápido en el campo de entrenamiento, su voz grave me eriza la piel y me hace cuestionar si el diablo no soy yo mismo. ¿Cómo coño explicas que el tipo al que destrozaste el alma sea el único que te hace sentir vivo, en un pueblo donde el mar arrastra secretos pero nunca los perdona? Me llamo Miguel, y si hay algo que aprendí en las calles empedradas de Gijón es que el orgullo astur es como la sidra, fuerte, burbujeante y capaz de emborracharte hasta que vomitas verdades que preferirías tragar. Crecí en un barrio obrero cerca del puerto, donde el olor a pescado fresco se mezclaba con el humo de las fábricas siderúrgicas que mi padre maldecía cada mañana antes de irse a currar 12 horas por un sueldo que apenas alcanzaba para la fabada de los domingos. Éramos 4 hermanos, yo el mediano, el que siempre tenía que demostrar que era más hombre que nadie para no quedar eclipsado por el mayor, que se fue a Oviedo a estudiar y nos dejó como un peso muerto en la familia. Javier vivía al lado, en una casa idéntica a la nuestra pero con menos ruido, solo él y su madre viuda, que cosía para las tiendas del centro. Era flaco, con el pelo negro siempre revuelto y unos ojos verdes que miraban el mundo como si esperara que le diera una patada en cualquier momento. En el colegio, lo notamos pronto. No era solo que jugara con muñecas a escondidas o que se sonrojara cuando hablábamos de tías en el recreo, era esa forma suya de caminar, un poco demasiado suelto, como si el viento del Cantábrico le susurrara secretos que nosotros no entendíamos. O no queríamos entender. Empecé a molestarlo en sexto de primaria, cuando mi padre me pilló mirando un catálogo de ropa de mujer que mi hermana había dejado por ahí y me dio una hostia que me dejó el labio partido. No seas como el maricón de al lado, me dijo, y desde entonces, cada burla a Javier era una medalla en mi pecho. Le robábamos la mochila, le dibujábamos pollas en los libros, le gritábamos Javi la mariquita, desde las bicis mientras él corría a casa con la cabeza gacha. Mis amigos, Pepe, el gordo que ahora es mecánico, y Luis, que se metió en drogas y desapareció, aplaudían, y yo me sentía invencible. Pero en las noches, solo en mi cama con el techo agrietado, me preguntaba por qué su mirada herida me dolía más que cualquier puñetazo. Los años pasaron como las mareas altas que inundan la playa de Poniente. Terminamos el instituto, yo con notas mediocres, él con matrícula de honor pero sin fiestas de graduación porque nadie lo invitaba. Javier se fue a estudiar educación física en la Universidad de Oviedo, y yo me quedé en Gijón, trabajando en la misma fábrica que mi viejo, soldando piezas de metal que quemaban las manos como mis recuerdos. Me hice un cuerpo de gimnasio casero, levantando sacos de cemento en el patio trasero, porque en este pueblo, si no eres fuerte, te comen vivo. Salía con chicas del barrio, follaba en portales oscuros oliendo a orín y cerveza, pero siempre era rápido, vacío, como beber agua en vez de sidra. Ninguna me hacía sentir esa electricidad que recordaba de las peleas con Javier, esa mezcla de rabia y algo más profundo, algo que me aterrorizaba nombrar. 10 años después, el Sporting de Gijón contrató a Javier como entrenador asistente del equipo juvenil. Lo vi por primera vez en el estadio El Molinón, durante un partido de pretemporada. Estaba de pie en la banda, con el chándal ajustado que marcaba sus hombros anchos, había cambiado, joder, se había convertido en un hombre de verdad, con barba recortada y esa autoridad que hacía que los chavales lo obedecieran sin chistar. Yo estaba en las gradas, invitado por Pepe que ahora era aficionado fanático, y cuando nuestros ojos se cruzaron, sentí un nudo en el estómago. No era odio lo que vi en él, era indiferencia, como si yo fuera un fantasma de su pasado que no merecía ni un segundo. Pero yo no podía apartar la vista. Esa noche, en la sidrería El Tilo, con el escanciado resonando y el olor a queso Cabrales flotando en el aire, me emborraché hasta las cejas. Es el mismo maricón, le dije a Pepe, riendo para disimular el temblor en la voz. Pero en el fondo, sabía que mentía. Javier no era el mismo, yo sí. Y el pueblo, con sus fachadas de piedra y sus chismes que viajan más rápido que el viento, empezaba a susurrar que el entrenador nuevo tenía amigos en Madrid que no eran solo colegas de universidad. En Gijón, eso era peor que un pecado, era un escándalo que podía hundir carreras, familias, todo. Al día siguiente, me apunté al gimnasio municipal donde él daba clases de fútbol para adultos aficionados. No sé por qué. Tal vez para provocarlo, para ver si aún podía herirlo. O tal vez porque, en el silencio de mi piso vacío, mi novia de turno me había dejado por un marinero más romántico, necesitaba sentir algo real.
La primera sesión, él me miró de arriba abajo, con esos ojos verdes que ahora parecían pozos sin fondo. Miguel, ¿verdad? Del barrio, dijo, sin rencor, solo con esa calma que me ponía nervioso. Asentí, sudando ya antes de empezar, y cuando me gritó corre, coño, como si te persiguiera el diablo, su voz me atravesó como una lanza. Al final del entrenamiento, con el cuerpo ardiendo y el corazón latiendo desbocado, me acerqué a él en los vestuarios. Lo siento por lo de antes, balbuceé, como un crío. Él se secó el pelo con la toalla, desnudo de cintura para arriba, y sonrió de lado. El pasado es como la marea, Miguel. Sube y baja, pero no lo puedes parar. Se fue, dejándome allí, con el agua de la ducha cayendo como lágrimas que no me atrevía a derramar. Desde entonces, las sesiones se convirtieron en mi adicción. Llegaba temprano, me cambiaba despacio, robando miradas a su silueta mientras hablaba con los otros jugadores. Hablábamos poco al principio, del tiempo, que en Asturias es siempre un chiste cruel, del equipo, que luchaba por no descender, de la vida en Gijón, que nos había moldeado como el mar a las rocas. Pero cada palabra era un hilo que me ataba más a él. Descubrí que Javier había vuelto por su madre, enferma de cáncer, y que entrenaba para pagar las facturas del hospital. No soy un héroe, me dijo una vez, mientras compartíamos una caña después de clase en un bar con vistas al puerto. Solo sobrevivo. Yo asentí, pensando en mi propio padre, muerto de un infarto hace 2 años, dejando deudas que me ahogaban. Yo tampoco, respondí, y por primera vez, sentí que nos entendíamos. Pero el pueblo no perdona. Pepe me lo dijo una noche, con la boca pastosa de culín, cuidado con el entrenador, Miguel. Dicen que es de esos. Ya sabes. Lo negué, riendo, pero el veneno se me coló en las venas. Empecé a evitar a Javier fuera del gimnasio, respondiendo sus mensajes con monosílabos. Él notó el cambio, claro. Una tarde, después de un entrenamiento donde fallé todos los pases, me acorraló en el pasillo. Dime qué pasa, Miguel. Si es por lo de antes, olvídalo. O no puedo. Su mano en mi hombro quemaba, y yo me zacé como si me hubiera electrocutado. No es nada, mentí, huyendo a la lluvia que azotaba las calles de Cimadevilla. Esa noche, solo en mi cama, me masturbé pensando en él, odiándome después hasta las náuseas. ¿Qué coño me pasaba? En Gijón, los hombres no se miran así. No se desean así. La tensión creció como la niebla que envuelve el Cabo de Peñas en invierno, espesa, asfixiante, imposible de ignorar. Empecé a inventar excusas para no ir al gimnasio, una gripe, un turno extra en la fábrica, la madre de mi ex llamando para quejarse de no sé qué. Pero Javier no era de los que se rinden. Me mandaba mensajes, el equipo te necesita, Miguel. ¿Y tú a nosotros? Leía esas palabras en la pantalla del móvil, tumbado en el sofá con una cerveza tibia, y sentía un vacío en el pecho que no se llenaba ni con fabada ni con sexo anónimo en apps que borraba al amanecer. Una mañana de sábado, el destino, o el diablo, vete tú a saber, me jugó una mala pasada. Estaba en el mercado de la Plaza Mayor, comprando bonito fresco para la cena, cuando lo vi, Javier, con una bolsa de manzanas en la mano, riendo con la frutera, esa vieja chismosa que todo Gijón pasa por su filtro. Se inclinó para ayudarla con una caja, y su camiseta se subió lo justo para mostrar la curva de su espalda, marcada por horas de entrenamiento. Me quedé paralizado, con el pescado goteando en mi bolsa, y en ese momento, Pepe apareció de la nada. «¡Ey, cabrón! ¿Qué haces espiando al maricón?» Su voz fue un trueno, y varias cabezas se giraron. Javier se enderezó, su sonrisa evaporándose como rocío al sol, y me miró directamente. No dijo nada, solo asintió como si confirmara una sentencia y se fue, dejando las manzanas rodando por el suelo. Esa tarde, Pepe me arrastró a una sidrería en el barrio de Natahoyo, donde el escanciado es tan ruidoso que ahoga los remordimientos. Es un jodido invertido, Miguel. Mi primo lo vio en Oviedo con un tío, besuqueándose como en esas pelis americanas. Bebí hasta que el mundo giró, y cuando Pepe empezó a alardear de sus conquistas con camareras del puerto, le seguí la corriente, contando chistes sucios sobre los de su calaña. Pero cada risa era un clavo en mi propia carne. ¿Por qué me importaba tanto? ¿Por qué, en lugar de odiarlo,
Imaginaba sus labios en los míos, su cuerpo presionado contra el mío en la oscuridad de mi piso. Al día siguiente, con resaca y vergüenza, volví al gimnasio. Javier estaba allí, dirigiendo un drill con los chavales, su voz firme cortando el aire salino. No me miró hasta el final, cuando los demás se fueron. Si vienes a disculparte por tu amigo, no hace falta, dijo, recogiendo conos. Me acerqué, el corazón martilleando. No es eso. Es todo. Dudé, las palabras atascadas como arena en la garganta. Él se detuvo, me miró con esos ojos que veían demasiado. Miguel, en este pueblo, todos cargamos con algo. El mío es ser quien soy. ¿Cuál es el tuyo? No respondí. En cambio, le pedí que saliéramos a correr por la playa al amanecer, para aclarar la cabeza. Aceptó, y esa fue mi primera victoria pírrica. Corrimos por la arena de San Lorenzo, el sol naciente tiñendo el mar de oro líquido. Hablamos de todo y de nada, de cómo el Sporting nos unía de niños, de las tormentas que arrasaban los barcos pesqueros, de sueños rotos. Quería ser jugador profesional, confesó, jadeando ligeramente. Pero después de lo que pasó en el cole, perdí las ganas. Sentí un puñetazo en el estómago. Fui yo, Javier. Yo te quité eso. Él se paró, el sudor brillando en su piel. No, Miguel. Fuiste el pueblo. Tú solo eras el mensajero. Me tocó el brazo, un gesto inocente, y el mundo se inclinó. Corrimos de vuelta en silencio, pero algo había cambiado, el aire entre nosotros estaba cargado, como antes de una galerna. En las semanas siguientes, la rutina se volvió un ritual tortuoso. Entrenábamos, sudábamos, nos rozábamos accidentalmente en los pases, su mano en mi cintura para corregir una postura, mi hombro contra su pecho en una placada simulada. Cada contacto era fuego, y yo lo apagaba con cervezas en bares llenos de humo y machismo, donde los tíos presumían de sus conquistas mientras yo fingía interés. Mi hermana menor, Ana, notó mi cambio. Estás raro, Miguel. Como si te hubieran robado el alma. Ella, con su novio de Madrid y sus ideas modernas, me pinchaba, ¿es por una tía? ¿O por alguien más? La callé con un grito, pero sus palabras se clavaron. El BKCHA me empezó a manifestarse en sueños, Javier y yo en la playa, sus manos explorando mi cuerpo, susurrándome verdades que me aterrorizaban. Me despertaba empapado, con el miembro duro y el alma hecha trizas. Intenté follar con una turista en el pub El Vapor, pero su perfume dulzón me dio náuseas, la dejé a medias, excusándome con una mentira. Javier, ajeno a mi tormenta interna, se abrió más, me contó de su primer beso, con un chico en Oviedo, robado en un cine bajo la lluvia. Fue como respirar por primera vez, dijo, y yo asentí, fingiendo empatía mientras por dentro gritaba de celos absurdos. Una noche, después de un partido donde el equipo ganó por la mínima gracias a un gol mío, inspirado, me dijo él, fuimos a celebrar a una tasca en el casco viejo. El vino de la casa fluía, y las risas de los locales llenaban el espacio de piedra. Javier se inclinó sobre la mesa, su rodilla rozando la mía bajo el mantel raído. Gracias por volver, Miguel. Me haces mejor entrenador. Sus palabras eran inocentes, pero su mirada. Joder, su mirada era un imán. Me levanté bruscamente, derramando vino. Necesito aire. Salí a la calle empedrada, la lluvia fina mojando mi cara, y vomité no solo el alcohol, sino el peso de años de negación. Cuando volvió, me encontró apoyado en la pared. Háblame, suplicó. No puedo, respondí, y huí de nuevo, dejando que el Cantábrico se llevara mis confesiones mudas. El DNN crecía. En el trabajo, mi jefe me pilló distraído soldando, y me echó una bronca que resonó en la nave como un trueno. Despierta, coño, o acabarás como tu padre, muerto de pena. En casa, Ana me confrontó, he visto cómo miras a ese entrenador. Si es eso, dilo. Somos familia. La empujé contra la puerta, gritando, cállate, puta loca, y ella lloró, recordándome al Javier niño. Me disculpé al día siguiente con un ramo de flores del mercado, pero el daño estaba hecho. El pueblo murmuraba, Miguel anda raro, como poseído. Y yo lo estaba, por un fantasma que ahora era carne y hueso, por un deseo que me devoraba vivo en silencio.
La presión se acumulaba como la espuma en una botella de sidra agitada, un día explotaría, y todo Gijón olería el desastre. Intenté alejarme de Javier, faltando a entrenamientos, bloqueando sus llamadas, pero él era persistente, como el mar que lame las rocas sin descanso. Me dejó una nota en el gimnasio: si necesitas espacio, tómalo. Pero no te rindas contigo mismo. La leí 100 veces, arrugándola en mi bolsillo como un talismán maldito. ¿Espacio? Lo que necesitaba era un exorcismo, pero en este pueblo católico hasta la médula, los curas solo saben absolver pecados ajenos, no los propios. Una tarde de otoño, con las hojas de los castaños cayendo como confeti triste en el Parque Isabel la Católica, el destino me tendió otra trampa. Estaba paseando solo, intentando aclarar la cabeza con el viento salino, cuando oí su voz: Miguel. ¿Espera? Javier corría hacia mí, con el chándal del equipo y una botella de agua en la mano. Se paró jadeando, sonriendo esa sonrisa que iluminaba más que el sol Astur. Pensé que te había perdido. Su honestidad me desarmó. Caminamos juntos por el sendero, hablando de tonterías, del próximo partido, de la nueva sidrería en la Providencia, pero cada paso acortaba la distancia entre nosotros. En un banco con vistas al Atlántico, se sentó demasiado cerca. Sé lo que dicen de mí, murmuró. Y sé que te duele. Lo miré, el corazón en la garganta. No es por ti. Es por mí. Él puso su mano sobre la mía, un gesto fugaz pero eléctrico. Entonces, déjame ayudarte a llevarlo. Esa noche, no pude dormir. Su toque se repetía en mi piel como un tatuaje invisible. Me levanté, abrí una cerveza y llamé a Ana. Hermana, ¿qué pasa si sientes algo que no deberías? Ella suspiró al otro lado de la línea. Pasa que eres humano, Miguel. Y en esta familia, el amor no es un crimen. El silencio sí. Colgué, pero sus palabras se clavaron. Al día siguiente, volví al entrenamiento con una determinación frágil. Javier me recibió con un abrazo de equipo, nada más, pero bastó para que el mundo se inclinara. Durante la sesión, fallé un tiro fácil, y él vino a corregirme, su cuerpo pegado al mío desde atrás, susurrando: relájate, siente el balón. Sentí todo menos el balón, su aliento en mi cuello, su calor filtrándose a través de la camiseta. Me aparté bruscamente, murmurando una excusa, y me fui antes de que terminara. El aislamiento se volvió mi cárcel. Evitaba las sidrerías, donde Pepe y los demás contaban chistes homofóbicos como si fueran anécdotas heroicas. Esos maricones en Madrid, cambiando leyes como si el mundo fuera suyo, decían, y yo asentía, bebiendo para no gritar. En el trabajo, las bromas sobre el entrenador gay volaban como chispas de soldadura. Cuidado, Miguel, no vayas a aprender pasos de baile, me pinchó el compañero, y reí, pero por dentro sangraba. Javier intentaba contactarme, pero yo respondía con frialdad, construyendo un muro de hielo alrededor de mi corazón. Sin embargo, el hielo se resquebrajaba en sueños, él y yo en la playa desierta, sus labios en los míos, sus manos desatando nudos que llevé años atando. El punto de no retorno llegó en una tormenta de noviembre, cuando el viento aullaba como un lobo herido y la lluvia azotaba las ventanas de mi piso. Estaba solo, con una botella de orujo a medio terminar, cuando sonó el timbre. Era Javier, empapado, con los ojos rojos de preocupación. No puedo más con esto, Miguel. Dime qué te pasa o me voy para siempre. Lo dejé entrar, el agua goteando en mi suelo de madera. Se quitó la chaqueta, revelando la camiseta pegada a su torso, y se sentó en el sofá raído. Es por lo del colegio, ¿verdad? ¿Por lo que te hice? No, por lo que hice yo. Sacudí la cabeza, las palabras atascadas. Él se acercó, su mano en mi rodilla. Háblame. Por favor. Y lo hice. Entre sorbos de orujo y lágrimas que no pude contener, le conté todo, las burlas, el miedo a ser como él, el deseo que me consumía desde que volvió. Te odio por hacerme sentir esto, sollocé. Te odio porque eres todo lo que quiero ser, libre. Él me abrazó entonces, fuerte, su cuerpo sólido contra el mío tembloroso. No me odies, Miguel. Ama lo que sientes. Yo lo hago desde hace tiempo. Sus labios rozaron mi sien, y el mundo explotó en silencio. Nos besamos allí,
en mi salón con pósters del Sporting y olor a tabaco viejo, un beso torpe, desesperado, lleno de años reprimidos. Sus manos en mi espalda, mi lengua explorando su boca con hambre de lobo. Fue como romper una presa, el agua lo inundó todo. Pero el éxtasis duró poco. Al amanecer, con él durmiendo a mi lado, el pánico me invadió. ¿Qué coño había hecho? En Gijón, esto no era una historia de amor, era un escándalo que destruiría todo. Me vestí en silencio, dejé una nota, lo siento. No puedo, y salí a la lluvia, corriendo hasta la playa donde las olas devoraban la arena. Allí, arrodillado en la arena mojada, vomité no solo la bilis, sino el alma. Javier me había dado la libertad que anhelaba, y yo la había pisoteado por miedo. Los días siguientes fueron un infierno sordo. Él no me buscó, respetó mi nota, pero su ausencia era un vacío que dolía más que cualquier puñetazo. En el gimnasio, pedí la baja, alegando lesión. Pepe me miró raro, estás pálido, cabrón. ¿Problemas con el entrenador? Mentí, pero el rumor ya corría, Miguel y el gay, viéndose a escondidas. Mi jefe me recortó horas, Ana me evitó, y el pueblo, con su solidaridad falsa, me lanzó miradas que quemaban. Me convertí en un fantasma en mi propia vida, vagando por las calles de El Coto, bebiendo solo en bares donde la tele repetía goles mudos. Una noche, en el punto más bajo, consideré la opción final, el puente sobre la ría, donde los suicidas locales dejan flores marchitas. Caminé hasta allí, el viento azotándome, y pensé en Javier, en su risa, en su fuerza, en el beso que me salvó y me condenó. No salté. En cambio, llamé a Ana, sollozando. Ayúdame, por favor. Ella vino, me abrazó, y por primera vez, le conté la verdad completa. Es amor, Miguel. Y el amor no se esconde en Asturias. Se vive, con tormenta y todo. El secreto, como un cáncer, se extendió por las venas de Gijón antes de que pudiera cortarlo. Empezó con un chisme en la frutería, vi a Miguel saliendo del piso del entrenador a las tantas, y de ahí saltó a las obras, las sidrerías, las misas del domingo en la iglesia de San Pedro. Mi jefe me llamó al despacho, con el aliento a ajo y desconfianza, mira, chaval, eres bueno soldando, pero si esto de... Ya sabes. ¿Afecta al equipo? Buscaremos otro. Asentí, mudo, sintiendo el peso del despido invisible sobre mi cuello. Ana intentaba mediar, hablando con los vecinos, pero sus esfuerzos eran como parches en un barco hundido. Javier, por su parte, se replegó en el trabajo. Lo vi desde lejos en el molinón, dirigiendo entrenamientos con una frialdad profesional que me partía el alma. No me buscaba, pero sus ojos, cuando se cruzaban con los míos en la calle, decían todo, dolor, resignación, un amor herido que no pedía venganza. Intenté acercarme una vez, en el supermercado de El Natahoyo, pero él se giró, fingiendo buscar algo en el estante de conservas. No ahora, Miguel, murmuró. Y yo entendí, yo lo había roto 2 veces, primero de niño, ahora de hombre. El punto de quiebre llegó en la cena familiar de Nochebuena, en casa de mi tía en la arena. La mesa estaba llena, pavo asado, mariscos del Cantábrico, risas forzadas bajo el parpadeo de las luces navideñas. Pepe estaba allí, con su mujer y el crío, y no pudo resistirse. Oye, Miguel, ¿sigues entrenando con él? Especial del barrio. La mesa se silenció, cucharas suspendidas en el aire. Mi tío, el bebedor empedernido, soltó una carcajada ronca. Déjalo, Pepe. Cada uno con sus vicios. Pero sus ojos me taladraban, juzgando. Ana apretó mi mano bajo la mesa, pero exploté. Sí, folló con él. ¿Contento? Es más hombre que tú y todos vosotros juntos. El silencio fue ensordecedor. Mi madre se santiguó, mi tía derramó vino, Pepe balbuceó insultos. Salí dando un portazo, la lluvia de diciembre azotándome como latigazos. Esa noche, solo en mi piso con una botella de sidra sin abrir, toqué fondo. Llamé a Javier, el teléfono temblando en mi mano. No contestó. Dejé un mensaje de voz, roto, lo he perdido todo por ti. Y no me arrepiento. Pero joder, duele. Colgué y me derrumbé en el suelo, el frío del parquet calando hasta los huesos. Imaginé el puente de nuevo,
el salto al vacío negro de la ría, pero en lugar de eso, recordé el beso, su calor. Lloré hasta que no quedó nada, un cascarón vacío, teli como después de una anestesia que no despierta. Al amanecer, con los ojos hinchados y el alma en jirones, salí a caminar por la playa. El mar estaba bravo, olas rompiendo como furia contenida, y allí, en la orilla, lo vi, Javier, lanzando piedras al agua, su silueta recortada contra el gris del horizonte. Me acerqué despacio, el corazón latiendo como un tambor de guerra. No te culpo si me odias, dije, la voz ronca. Él se giró, los ojos rojos como los míos. No te odio, Miguel. Me odio por no haber sido más fuerte. Nos abrazamos allí, en la arena fría, el mar rugiendo testigo. No hubo besos, solo lágrimas mezcladas con la sal del viento. Dame tiempo, susurró. Para sanar. Asentí, sabiendo que el tiempo en Gijón es un lujo cruel. Los días se volvieron una niebla de supervivencia. Perdí el trabajo, oficialmente por recortes, pero todos sabían la verdad. Vivía de ahorros y trabajos esporádicos, pescando con un tío lejano o ayudando en la sidrería de un primo. El pueblo me evitaba, saludos fríos en la calle, miradas que pinchaban como espinas. Ana fue mi salvavidas, trayéndome fabada y libros de autoayuda que leía a escondidas. Esto pasa, hermano. El orgullo astur es terco, pero el amor más. Intenté creerla, pero las noches eran batallas, sueños donde Javier me dejaba para siempre, o peor, donde yo volvía a ser el bully de antaño. Una semana después, Javier me llamó. Ven al campo. Solo para hablar. Fui, con el estómago revuelto. El molinón estaba vacío, el césped húmedo bajo el sol pálido de invierno. Caminamos por la banda, como dos extraños que alguna vez se conocieron. He pedido una excedencia, dijo. Para pensar. Para ti. El pánico me invadió. ¿Te vas? Negó con la cabeza. No. Me quedo. Pero necesito que tú te quedes contigo mismo. Hablamos horas, de miedos, de deseos, de cómo el pasado nos había forjado en armas en vez de en amantes. Al final, me besó la mejilla, un gesto casto pero cargado. Vuelve cuando estés listo. Me fui con una chispa de esperanza, pero el camino de vuelta fue largo, pavimentado de dudas. El colapso emocional me llevó a terapia, un psicólogo en Oviedo, pagado por Ana. La negación es el veneno más lento, me dijo en la primera sesión, con su acento leonés calmado. Hablé de Javier, de las burlas, del beso que lo cambió todo. Lloré, grité, y por primera vez, admití, soy gay. Y lo amo. Salió de mí como un alivio, un peso levantado. Pero la realidad de Gijón no perdonaba tan fácil. Pepe me confrontó en un bar, eres un traidor, Miguel. Nos has avergonzado a todos. Le di un puñetazo, el primero en años, y acabamos en el suelo entre cristales rotos. La policía nos separó, pero el daño estaba hecho, Pepe juró venganza, y el rumor se convirtió en veneno puro. En ese valle de sombras, toqué el fondo absoluto. Una noche, borracho y solo, intenté cortarme las venas en la bañera, la sangre tiñendo el agua como vino tinto. Ana me encontró a tiempo, me llevó al hospital, donde desperté con tubos y miradas de piedad. Javier vino esa noche, sentado a mi lado hasta el alba. No me dejes, sollocé. Nunca, prometió, su mano en la mía. Fue el primer paso hacia la luz, pero el camino era un laberinto de espinas. El clímax no llegó con fanfarrias ni gritos, en Gijón, las revoluciones del alma son silenciosas, como la marea que sube sin avisar y te arrastra al fondo. Después del hospital, volví a casa como un convaleciente, con cicatrices frescas en las muñecas y en el espíritu. Ana se mudó temporalmente conmigo, cocinando potajes y obligándome a caminar por el Sardinero, donde los jubilados jugaban a la petanca y fingían no verme. Míralos, decía ella. Todos cargan cruces. La tuya solo es más visible. Su pragmatismo astur me salvaba, pero el vacío por Javier era un agujero negro. Él visitaba de noche, cuando las calles dormían bajo la luna cantábrica. Hablábamos en susurros en la cocina, con café solo y cigarros que fumábamos en la ventana para no despertar a Ana. He hablado con el club, confesó una vez. Me quedo, pero bajo condiciones,
apoyo para jugadores LGTB. Lo miré, admirado y culpable. Eres valiente. Yo soy un cobarde. Sacudió la cabeza, sus dedos rozando los míos. No. Estás despertando. Esos encuentros eran torturas dulces, besos robados que sabían a esperanza y a miedo, cuerpos que se buscaban pero se contenían, sabiendo que un paso en falso nos hundiría. El detonante fue el carnaval de febrero, cuando Gijón se disfraza de antífrasis para olvidar el invierno. La ciudad bullía de comparsas, antorchas y disfraces que parodiaban lo prohibido. Yo iba de marinero, Ana de sidrera pícara, y Javier, invitado por insistencia de ella, de entrenador serio, con chándal y silbato. En la plaza del Marqués, entre el bullicio de tambores y culines derramados, Pepe apareció con su pandilla, disfrazados de toreros homofóbicos, con carteles que decían «Fuera maricones del barrio». El aire se cargó de tensión, risas falsas cubriendo amenazas. Pepe me vio con Javier, y su cara se torció. «Mira al traidor y su puto amante», gritó, lanzando una botella vacía que rozó mi hombro. El mundo se ralentizó. La multitud murmuró, antorchas parpadeando como ojos acusadores. Javier se tensó a mi lado, listo para pelear, pero yo di un paso al frente. «Cállate, Pepe. Has sido tú el maricón toda la vida, escondiéndote detrás de puños y chistes porque no soportas verte en el espejo». Las palabras salieron como veneno purgado, años de rabia condensados en un grito que cortó el ruido. Pepe se abalanzó, pero sus amigos lo retuvieron, yo no me moví, el pecho ardiendo, Javier a mi espalda como un escudo vivo. La comparsa se dispersó, pero el daño, o la liberación, estaba hecho. Gritos de apoyo mezclados con insultos, «¡Viva el amor libre, maricón de mierda!». Corrimos, Javier y yo, riendo y llorando, hasta un callejón oscuro donde nos besamos con furia, el mundo desvaneciéndose. Esa confrontación fue mi clímax personal, rechacé el silencio que me había asfixiado, dije lo indecible, corté el lazo tóxico con mi pasado. No fue heroico, sangró, como toda verdad en un pueblo donde el orgullo es espada de doble filo. Al día siguiente, el escándalo explotó en las redes locales y el periódico La Nueva, enfrentamiento en carnaval por discriminación. Javier dio una entrevista anónima al principio, pero luego, con mi permiso, salió al frente, en Gijón, el amor no discrimina. Y yo no me escondo más. Su valentía me inspiró, renuncié a mi cobardía, hablando con mi madre por teléfono, llorosa, pero abierta, y con viejos amigos que, sorprendidos, me tendieron la mano. Pero el clímax trae vértigo. Pepe perdió su trabajo en la fábrica, rumores de acoso, y vino a mi puerta una noche, borracho y roto. Lo siento, Miguel. Tenía miedo. De ser como tú. Lo dejé entrar, le di café, y hablamos hasta el alba, de infancias compartidas, de machismos heredados como virus. No fue perdón instantáneo, fue un inicio, frágil como cristal Astur. Javier y yo, mientras, profundizamos, noches en su piso con vistas al puerto, cocinando merluza en salsa verde, follando con la ternura de quien redescubre el cuerpo. Eres mi marea, me susurraba, y yo creía, por primera vez, en la calma después de la tormenta. Sin embargo, el clímax no resuelve, expone. Mi familia se dividió, mi tío me desheredó, pero mi hermano mayor volvió de Oviedo para apoyarme. El Club Sporting organizó un taller contra la homofobia, con Javier al frente, y yo asistí, contando mi historia de bully redimido. Las miradas dolían, pero también sanaban. En una sesión, un chaval de 15 me dijo, «Gracias por ser valiente». Yo soy como vosotros. Ese momento, simple, fue el pico, no grité al mundo, susurré a un alma perdida, y el eco fue suficiente. El Uca Otrao fue un río lento, no un torrente, curación salpicada de cicatrices, donde el precio se paga en noches de insomnio y mañanas de sol tímido. Javier y yo nos mudamos juntos a un piso pequeño en el barrio de la Providencia, con balcón al mar y paredes que absorbían nuestros susurros. No fue idílico, discutíamos por tonterías, él queriendo salir del armario en el club, yo temiendo el backlash, pero cada pelea terminaba en abrazos, recordándonos que el amor en Gijón es como la sidra, se agita, se escancia, se comparte. Su madre, antes frágil en el hospital, nos bendijo con una sonrisa débil, «Sed felices, chicos. El Cantábrico no juzga». Murió en primavera, y en su funeral,
bajo la lluvia fina, sostuvimos manos en el cementerio de Ceares, prometiendo honrar su silencio valiente. Pepe pagó su precio, depresión, terapia obligada por su mujer, y un divorcio que lo dejó solo con el crío. Vino a vernos una tarde, con una botella de sidra como ofrenda de paz. Follé la marrana, Miguel. Pero aprendo. Lo perdoné, no por él, sino por mí, el rencor era una cadena que ya no cargaba. El pueblo evolucionó a regañadientes, algunos vecinos nos invitaban a barbacoas, otros cruzaban la calle. Mi nuevo curro en una cooperativa de pescadores era humilde, pero honesto, manos callosas unidas a cuerpos libres. La curación mía fue interna, un tejido lento de fibras rotas. Con el terapeuta, desenterré raíces, el miedo a mi padre, la envidia a Javier de niño, el pánico a la vulnerabilidad. «Vives ahora», me repetía, y empecé a creerlo. Corrimos juntos por la playa al alba, su risa mezclándose con las gaviotas, follamos con luz diurna, cuerpos entrelazados sin vergüenza, planeamos un viaje a Madrid, a la Marcha del Orgullo, donde el color ahoga el gris Astur. Javier ascendió en el club, implementando programas inclusivos que atrajeron prensa nacional. Somos pioneros, bromeaba, y yo lo besaba, orgulloso de nuestro rincón rebelde. No ganamos trofeos grandes, no Neded. Vivir auténticos era la victoria, desayunos con café y croissants en la panadería de la esquina, donde la dueña ya no fruncía el ceño, partidos del Sporting abrazados en las gradas, gritando goles con la afición que empezaba a corear amor sin miedo, noches de fabada casera, hablando de adoptar algún día, de un futuro sin tormentas. El precio fue alto, familia fracturada, amistades perdidas, noches de duda donde el pasado susurraba vuelve al armario, pero el saldo era libertad, esa brisa salina que limpia el alma. Al final, en un atardecer de verano en la playa de Salinas, con el sol hundiéndose en el Atlántico como una promesa cumplida, Javier me miró y dijo, de acosador a cautivo, ¿eh? Suena a título de novela. Reí, enterrando los pies en la arena tibia. ¿Y el final? Se inclinó, besándome suave. No hay final. Solo nosotros, y el mar que sigue. Caminamos de la mano, siluetas alargadas contra el horizonte, y por primera vez, no miré atrás. En Gijón, el amor no conquista, persiste, como las olas que tallan acantilados eternos. ¿Y si el verdadero pecado no fue amar, sino tardar tanto en hacerlo? El viento se llevó la pregunta, dejando solo el eco de dos corazones latiendo al unísono.